nej tab sib cam txog pem kuv kiag. Kuv ho yog tus hluas nkauj. Kuv. Neb khiav, neb cia kuv xwb, neb sib cam. Peb sib twv, peb yuav mus tham thiab na. Peb kuj mus no pem Hmoob rau. Taug kev ncaj qhov twg tham ntawd los? Mas pem ces muaj hluas nkauj ces peb tham. Neb tsis pom hluas nkauj li? Pom ntag, pem no peb tsis muaj hluas nkauj. Yeej muaj na, lam yuav npe xav yaim xwb yog tsis paub yog. Taug kev koj tsis pom thiab. Lub zos no tau dua tau yaim dua, tau paub li. Es koj ne daw ntsev? Kuv lam daw ntsev, kuv lam tau tuaj tej no daw tej no na. Koj tus zaub tsuag seb. Kuv tsuag tsuag kuv tsis tau tuaj li. Kuv tsuag tsuag kuv tsis tau tuaj ne. Neb xav yaim thiab daw ntsev, daw ntsev twb tuaj heev daw thiab daw ntsev los. Ces peb kuj lam taug kev mus yom. Yog. Daw ntsev thiab zaub tsuag, peb tsis tau sib cam na. Mus no tau pem ces pom ces cia rau kuv mas ua tus yaim tag nrho. Nws xav ntshe kom txhob sib cam nws cia wb na hais yog. Nws tseem txeeb yaim tag nrho thiab. Nws twb muab yaim tag nws mam cia wb, wb tshuav dab tsi. Kuv ua ntej ko, cia kuv tus qab ntsev daw ntsev no na. Neb koj mas daw ntsev lawm no mas yog tsuag dhau thiab. Kuv yog xav yaim, kuv yog tus txawj yaim no ces kuv yaim ua ntej. Nws hais ntawd nws twb txawj yaim ces tso wb xyaum mob yog. Koj tseem tuaj nws tog thiab. Txhob tham ntau lawm, tham ntau lawm. Ces nws ua ntej kuv thib ob na. Hnub no tuaj tav no tsam peb tsis tau hluas nkauj tham xwb. Plab tsheb plab khoob tas nqia tag no li. Npaum koj tseem khav ua ntej na yom. Tias tog no Hmoob zos, txog Hmoob zos yom. Tshav kub tag npaum thiab ne yom. Kub kawg li ntuj no. Tsis muaj iav saib tau ntsis plaub hau li as. Kav liam li. Lub no ya hnub tsis pom ne. Hluas nkauj pem, hluas nkauj pem, hluas nkauj pem, hluas nkauj, hluas nkauj tsuav ntsuag ntawd. Hluas nkauj tsuav ntsuag, hluas nkauj tsuav ntsuag, ces wb mus tsuav ntsuag na. Ces kuv, ub, koj twb yog tus xav yaim ces wb mus tsuav ntsuag. Koj xav yaim thiab koj txawj yaim na, wb tsuav ntsuag. Ces kuv ua ntej os. Koj yaim thiab ne, ho nws tsuav ntsuag, tsuav ntsuag ntej os. Ces kuv, ces kuv, peb sib cav ces mus kiag xwb. Mus seb nws nyiam leej twg yog li na. Nyob zoo leej muam, nej tsuav ntsuag los? Lawv nyob tsuav ntsuag xwb yog. Yog mas peb tuaj mas, mus kam peb los nrog nej zaum ua si, nrog nej tsuav ntsuag na. Yog, yog, pom kam peb nrog tsuav ntsuag yog. Peb twb tsis muaj tog nej zaum ua si, nej puas nqa pob tw tuaj mas? Pob tw mas peb daim rawv no na yog. Peb leeg lawm, peb lub tus loj koj zaum lub no. Kuv ntshai hauv riam. Tso ncaj hauv riam luaj. Ntshai. Pom hluas nkauj tag tiag thiab ne. Koj yog tiam thaj tag li. Koj es ntsia ntsoov hluas nkauj tsis zaum tog yom. Tsis yog. Pom hluas nkauj mas nws ua lub ntawd thiab na. Ua, yog tas nej txawj tsuav ntsuag lawm mus tsuav tau mos tag npaum na. Puas muaj hmoo tau nej mus tsuav peb cov ne yom? Hais li ntawd yog, peb muaj ntsuag yom. Peb txiv neej ces muaj txhua txhua leej li mas. Cov nus, nej ib tug hu li cas, nej cov npe hu li cas mas? Nus nus npe ces qhia tom koj tuaj. Nus koj a. Cov nus ne twb tsis hais kuv ne. Qhia tom koj tuaj mus. Nej leej twg qhia lawm mas? Koj qhia ntej. Kuv los kuv hu Zaub Tsuag na. Sub koj niam yog Zaub Tsuag ntag. Hais tsis li es. Kuv hais tsis Zaub Tsuag li es. Koj saib kuv puas tsuag thiab no. Koj li tsuag qab tsuag ntsev thiab ntshe yeej li ntawd ho. Tseem hais ntawd tseem phim luag npe thiab na ha. Es tus nus koj ne hu li cas thiab? Kuv hu Xaiv Yaim no. Ub, tus nus, tau koj niag npe hu Xaiv Yaim thiab los koj nplaig toom nkuav cuag cov niag nplaig nab yom? Tiag. Ne, tus koj thiab. Hais tsis li. Es tus no nus koj ne hu cas thiab? Kuv es kuv Qab Ntsev. Tau koj ntsej muag me me zuj cov niag ntsev koj hu qab ntsev yog. Yog kawg. Yog mas yog. Thuam neb xwb no. Peb ces raug thuam du lug li mas yog, peb ces qe qaib qe os xwb. Paub tias zoo no pas tag txog nram kev peb txhob sib txeeb no ntuj yog. Es koj ne, koj npe hu cas no? Ne na, paub cai tso lus nug ntej me. Twb kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawj yug kuv zoo nkauj lawm, es nkawd hu Maiv Nqos. Maiv Nqos no. Maiv Nqos. Xav tias koj xav yaim koj txawj yaim kawg nqos thiab. Tsis yog nqos peb os. Lam hais twb tsis nqos. Hais lub npe txaus ntshai ua yog. Tsuas hais tias Maiv no tau yom, Maiv Nqos no. Twb tsis tias maj mam hais tias Maiv Nqos, hais kuj ntshai yog. Xav tias tsav pliag nqos ne. Es kuv niam lawv kuv zoo nkauj lawv twb hu ntawd los. Los es Maiv Nqos koj xeem dab tsi? Txawj muaj qhia. Qhia mas yom. Tsis twb xav paub yog. Twb peb xeem Thoj. Xeem Thoj. Xav yaim koj tsis tau tham. Yog, es koj ne? Kuv los tsis tau tham li os. Yog ces kuv txawm tau tham ntag lauj. Ces wb niag muam xwb. Kav liam mas. Kav liam, wb niam txeeb txeeb os yom. Tsis, hnub no tas nej tsis tso kuv ntej. Koj txeeb txeeb no ha, koj hais ua ntej. Koj tim koj, koj txeeb txeeb. Kuv twb hais tias cia kuv, koj pheej txeeb koj. Koj tus xav yaim koj. Txhob hais tsis os, yog tias neb Hmoob Thoj kuv muab ces neb tsij mus tsev. Txhob hais. Ces tus nus zaub tsuag ntawd nrog kuv tsuav ntsuag xwb. Ua li ne, qhia koj paub cai li. Koj mam nyob. Zaub tsuag, koj mam nyob. Zaum lub tej tog no pob cas cia luag zaum pob zeb luag twb yog tus nraug na. Yog. Wb sib ntaus kiag. Ntuj, Maiv Nqos, cas koj mus txawj tsuav ntsuag tag npaum, tsuav mos tag npaum ntuj, thov txog pem koj thiab yom. Lub niag iav no, ntuj, tej tes no mas cas dawb mos tag npaum. Muab mus zaum tsev, yog tsuav ntsuag tsev xwb. Tsuav no mog, kuv muab rab riam no qhia koj tsuav no, nus tsuav tsuag, kuv muab rab riam no qhia koj tsuav na, tsuav no. Es tsuav kuv tsuav ntsuag. Tsuav ntsuag. Koj sim sim rau kuv, ho ho kuv, xav ntshe tsuav kuv no. Kuv twb tias muab rab riam no na. Ne, peb ho ho ne. Ua, nej tsuav ntsuag keeb mus nej ntag. Ua, nej tsuav mas nej tsuav tus no hab yog. Peb tsuav tsev peb. Yog. Tsuav, tsuav nqa cov no pais. Maj li. Maiv Nqos thiab Zaub Tsuag nkawd mus hauv tsev, tsam Maiv Nqos muab Zaub Tsuag nqos hauv, tsam Maiv Nqos muab nqos kiag os. Nqos no, mus xauj yog. Tsuav siv zog mas. Ua li ntawd, tsuav siv zog. Es li cas no? Tus nus zaub tsuag tsuav mas, tsuav nws ntsawm ho siv siv zog tsuav mas, tsuav kom nws rau pab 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 no. Zaub Tsuag Maiv Nqos no. Neb ua tsi? Tsuas ntsuag neb twb mus tsev neb tseem ua tsi neb na? Cas koj tsis tau luag wb tseem tau koj. Tsam tej ua nrog mas. Kuv tej tseem tsuas ntsuag tej no. Neb tsuas ntsuag heev los? Nkauj lus nyob nws tseem qhia rau tsuas ntsuag na. Xav tias ntshe me nkos muab koj nkos na. Yog kawg. Koj saib ko tau kuv tsuav qhov no na. Es neb tsuas ntsuag es neb peb ua no, wb thiaj xau. Neb saib luag tsis ua ntawd mas. Twb tias tsuas ntsuag. Koj tsuas ntsuag. Mus tsev, mus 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 wb na. Tau muab rau os. Koj qhov rooj rau. Neb tseem ua dab tsi na? Cas koj tsis tau luag? Tsis yog, cas koj tsis tau luag na, wb tos koj. Muag tab kaum tag npaum muag. Ces cas koj tsis tau luag ne? Luag twb tau luag tsuas ntsuag pom luag tes los ntsuag tas no cas. Luag tsis tau mas mus tau tiag. Nyob tag twg los na? Ruam na, ruam tshaj plaws na. Luag qhia tsuas ntsuag mas niam los nyiaj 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 nyiaj, ho niag tsuav los ruam tshaj plaws, muab kuv tus ntsuag tsuav tsuav phib tag. Yog kuv tus ntsuag seb twb tsis mos na, los los mas yav lov lov yav phib phib tag li. Ua no me chiv niam zoo noj, ces kuv niam txog kuv niam cem kuv a. Kav mas.